Meic gaymei khang message tithaylou nimei khat. Akai freedom fighter Rani Gaidinliu zanc khou ruina jahaz rung kasiam guang the, guang tangcna bam the taw Guwahati khou. Meic gaymei zauclou thu zaucsiangna. MV Rani Gaidinliu. Na, kalung thu kudam the. Mei hei passenger ship the. Kai Rani Gaidinliu zanc khou ruina. Hei ta hilou bam tei si. How gay di ni. Gaymei zauclou thu Guwahati khou Brahmaputra River, Saraighat Bridge bangc khou nai bammei IWI, Inland Waterway Authority of India mi bam khou hei kai Naga khang swna taloumei Pei Rani Gaidinliu zanc khou ruina kasiammei jahaz the, guang tangcna bam the sei hei Guwahati khou. Na, video kakiakna, kalauna, video namna, kumna meic gaymei ta message tipui tuang the. Thungc ku the.